Seisan Tallinna raekoja raesaalis, paigas, kus on sajandeid raehärrad mõistnud õigust ja kohut. Siin selles saalis on 17. sajande keskpaigast maalid, mille autoriks on Johan Aken. Ja esimene maal minu selja taga akna pool kujutab Vana Testamendi kuulsat stseeni saalomonlikust kohtust, ehk siis õiguse mõistmisest kuningas Saalomoni kombel. See on väga tuntud seen, millel on oma taust. Nimelt kuningas Saalomon, kui ta oli kuningaks saanud, oli omal kombel ka Jumala lemmik. Ja Jumal küsis tema käest, mida ta sooviks, kas ta sooviks rikkust või au või kuulsust. Ja kuningas palus temalt tarkust. Ja seda tarkust ja lisaks ka rikkust, au ja kuulsust Jumal Saalomonile ka andis. Ja esimese kuningate raamatu 3. peatükis on selle kinnituseks ka üks jutustus kahest naisest, kahest hoora naisest, kes elasid ühe katuse all ja kes 3-päevase vahega sünnitasid lapse. Ja nii nagu tolla ajal kombeks ja et oleks soe, lapsed magasid oma ema kaisus. Aga juhtus nõnda, et ühel ööl üks ema kogemata lämmatas oma lapse pöörates talle öösel peale. Kui ema seda nägi, läks ta salaja ja vahetas oma lapse elus lapse vastu, kes magas rahulikult tema ema kõrval. Kui see naine, kellelt laps öösel ära võeti, hommikul ärkas ja nägi, et tegemist ei ole tema lapsega, siis ta loomulikult oli väga kurb ja pettunud ning nad läksid vaidlema ning et saada õigust, läksid nad kuninga kohtu ette. Et kuningas Saalomon targa kuningana, targa ja õiglase kuningana mõistaks õigust. Siin pildi peal, mis minu selja taga on, ongi see kohtumõistmise hetk. Kuningas Saalomon istub troonil. Me näeme seal teisi inimesi, kes kohut pealt vaatavad ja on tunnistajaks. Ning näeme ka 2 naist. Põrandal on surnud laps ja üks naine on käsi välja sirutatud meie poole seljaga. Ja on ka teine naine, kellel on rüpes olnud tõenäoliselt elus laps, aga see elus laps on antud hoopis timuka kätte. Nimelt Saalomon ütles, et raiutagu see elus laps pooleks ja antagu mõlemale emale pool lapsest, mille peale see naine, kelle lapsega tegelikult oli tegemist, ütles, et antagu ta parem teisele naisele peaasi, et tema laps jääb elama. Sellest sai ka Saalomon aru, kumb naine on tegelikult lapse ema. See naine, kes oli valmis oma lapsest loobuma lapse elu nimel, oli lapse ema ja sellele naisele Saalomon ka selle lapse uuesti määrab. Seda peetakse saalomonlikuks kohtuks, kus tuleb leida lahendus, mis justkui on õiglane, mis ei pruugi samas tunduda alati sugugi kõige sobivam või võib olla isegi hirmutav, kuid õiglane kohus võib ka olla tõe välja tooja. Need mehed, kes keskajal pidid siin raesaalis õigust mõistma, pidid lähtuma samuti õiglase kohtu mõistmise printsiibist ja vahel pidid tegema ka saalomonlikke otsuseid selleks, et õigus maa peale võiks jääda.